بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بارك الله فيكم ና الصبر على البلاء sabre cinca hasiissanno Maganu abbino balaa Maganu abbino qarri aaninni sabbara hasiissanno ati uurrinsoommo barakallahu fikum hakkuyi giddono Allah subhanahu wa ta'ala ki'ne ani mokkoreemmo'ne duuchurichinni mokkoreemmo'ne waajjishiishatenni mokkoreemmo'ne jiro'ne xeisatenni mokkoreemmo'ne hude abbatenni mokkoreemmo'ne Allah subhanahu wa ta'ala ninke isira gala hoogatenni ninke isira hajajama hoogatenni Allah subhanahu wa ta'ala ninke aana Dandiineemmokki balaa abba dandaanno Mootichi tewo kayinni ninke aana shiimmaadda balaa ninke aana abbe la'ayi noonke yaate. Kamaa qaal walanabiluwannakum bishay'in walanuziiqannahum minal adaabil adnaa duunal adaabil akbari la'allahum yarji'uun yiinte gede Allah subhaanahu wa ta'aala ki'ne aana addi addi balaa abbeemmo'ne, mokkoreemmo'ne, Kayinni jawu anihu jawu azaabi'ya, jawu qixaati'ya hee'reenna higginayironna te'ee la''ate, alba loossinanni heedhino loosinni agurtine higginayironna te'ee la''ate Allah subhaanahu wa ta'aala mokkoreemmo'ne yiino yaate Allah subhaanahu wa ta'aala. Kuri shiimmaaddu ninke aana abbahu Allah subhaanahu wa ta'aala qarru balaa'u sabbare Maganu aananke abbinohunni hingeemmoronna te'ee la''ateeti fatanaa noonke yaate Baarakallahu fiikum. Hatto fatanankera dandaanno Allah subhaanahu wa ta'aala jironke xeisatenni, woxe hunantenni, kiisenke woxe hunatenni, saada ce'noommota shaatenni, makeenu gaacca'amatenni, hattono lubbo reyatenni, banxeemmo galte, banxeemmo oosichi, banxeemmo rodii, banxeemmo ama, banxeemmo anni reyatenni fattananke Allah subhaanahu wa ta'aala hattono wathamaraat wixi'neemmo gide hunatenni Allah subhaanahu wa ta'aala Fatananke konne baala fatana cince kae saewo mannoota jannatisi hagiirsiisa Allah subhaanahu wa ta'aala jannati'yanni hagiirsiisinsa jannatu noo'ne ki'nera yite hagiirsiisinsa yee mayitawo mannoota togoo balaa'i reyote balaa'i qarru balaa'i addi addihu aanansa dayino woyte innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun yitawo mannoota Halaalintanni ninkeno Allahanniiti ikkine hee'noommo. Wa innaa ilayhi ninkeno higonkeno Allaha widiraati. Kuni uyinonkehoro konne afi'noommore uyinonkehoro Allahaati. Ninkeno isinniiti ga'a higonkeno Allahawaati yitanno mannoota Allah subhaanahu wa ta'aala mayino jannati'yanni hagiirsiisinsa. Mayyee? Ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim insa aana ikkitawo faarso Allahate, Allaha faarsawo. Mayyee? Ane manna'yaati, togoo manni nooe, togoo cincaaleeyye nooe yee kaeentinni Allaha faarsawonsa. Min rabbihim wa rahma xaano mararrosi insa aana assawo. Allah subhaanahu wa ta'aala konni sasurichinni Allaha insa mararawonsa, insa faarsawonsa, insa subbewo mannoota assawo. Allah subhaanahu wa ta'aala hakkuri mannooti ledo Allah assonke. Wa qaala jalla jalaaluhu innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Wolu ayatisi giddo Allah mayyaanno? Ani kayinni sabbartino mannootira galatansa wonshe qoleemmo yaanno. Hattono wonsha calla ikkikkinni hisaabe nookkiha, likke nookkiha qoleemmonsa yaanno. Kayinni ani fattaneemmonsa yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Ani insa aana qarra abbeemmohu addi addi richo aanansa abbeemmo, mitiimma abbeemmonsahu, mannansa sheemmo, saadansa sheemmo, woxensa huneemmo, dhibbunni fataneemmonsahu mayiraati? Fatanammonsaraati. Hattaa na'lama al-mujaahidiina minkum was-saabiriin sabbartaaronna qolte ane muruntaaronna sabbarte ka'eentinni ane oommonsa qarra sabbarte sa'aaro la''ateeti konne aanansa abbeemmo yaa baarakallahu fiikum. Wa kaana Umarul Faaruuq yaqra'u haadihil aaya yaquul ni'mal adlaani wa ni'ma ilaawatu saabiriin wa ni'ma ilaawatu saabiriin mayyee lawi'ne Umarul Faaruuqi radiyallahu anhu wa ardaah Maganu halaalintanni borojjootisira lamericho wo'ma ee kae sayikkihano oddo assasi halaalintanni sabbartino mannootira seekku yaa Lamericho hogowo wo'ma asse sayikkiha oddo assino. Maati oddo assino? Salawaatanna rahmatasi Maganu sabbartino mannootira aa hogowo wo'ma. Ulaa'ika humul muhtaduuna yee kaeentinni insa subboreeti yee kae ledaa woyte maa ikki? Oddo assino yaate. Baarakallahu fiikum. Kageeshshi ajri Allah subhaanahu wa ta'aala Maganuyiwa faarso afi'neemmota Allah subhaanahu wa ta'aala assinonke. Baarakallahu fiikum. Konne baala afi'neemmo mayinniiti? Sabretenniiti. Sabbarrirooti Allahara cinca batinsirooti. Yaquulu Sheikhu Al-Usaymiin rahimahullahu ta'ala, Annaasu izaa nazala al-balaa'u yanqasimu ilaa arba'ati aqsaam. Sheikhu Al-Usaymiini mayyaanno? Manchi beettira mittu balaa'i qarru iillisiha ikkiro shoolewa beehamanno. Manchi beetti shoolewa beehamanno yaa. Usaymiin jawu aalimi shoolewa beehamanno. Mitu manni umikkihu maati yiniha ikkiro ahlu suxt bil qalbi aw lisaani aw bil jawaarih. Mitu manchi Qarru iillasi woyite kuni caaccaawa mannaati umikkihu. Mitu manni caaccaawa Maganu qarra aanasi abbaa woyite addi addirichi caaccaabba, wodanisi caaccaawa, arrawisi afi're yaanno, gogasi ga'na, mannu reyiha ikkiro goga huxuuxxa, arrawunni ani bao yaanno, ane balaxxe haa'rie yaanno, me'enna me'eho maccanke macciishshinanni honseemmohu. Tini yaa dihasiissaate yaate. Layinkihu Layinkihu alhaalatu thaaniya assabru ala almusiiba bi an yahbisa nafsahu wa huwa yakrahu almusiiba. Layinkihu kayinnina cincaawo musiiba aanasi daggeyo dayino qarrira cincaawo lubbosino amadawo kayinni aanaho daggeyosi musiiba qarra dibaxawo dibaxawo isi mayira dayino yaa wodanisi diaguraona kayi sabbarawo cincaawo afiisi difulawo. Cinca. Sayikkihuno wahaalatu thaalitha arrida ala qadaa'illahi Maganu abbiyo firdera makkawo baxawo sayikkihu yaate. Lian yakuuna al-insaanu munsharihan sadruhu bihaadhihi al-musiiba fayardaa biha ridaa'an taamma wa ka'annahu lam yusib biha Halaalintanni mitte musiibano kisseyosikkihu gede ikke wodanasi hala'le dassi yinoha ikke mannu reesiro, oosichu reesiro didadillanno, hunquffi diyaanno, dimasanno, baqqa taragaaggae geinoha ikke leellanno. Di Maganu abbeyosiha Maganu firde aanasi Maganu abbeyota baxe sammi yee ofollanno yaanno. Shoolkihuno wahaalatu raabi'a wahaadha manzilatul muqarrabiin kuni kayinni halaalintanni muqarrabtootaho yinayiri Maganu baxawo mannooti jajjabbu dancha loosidhinori mannooti afidhanno darajaati. Hakkuyi afi'neemmo gede Allah assonke maati hakku ashshukru galatate Alhamdulillah ala kulli haal yine ka'neentinni Allaha duuchante yannara duuchunku coyira Allaha galata hasiissanno. Shoolkihu Allaha galatate manchi beetti galata galataa woyte makke galataa lawe umihunni baxe Maganu abbiyosire aanasi baxe wodanasi hala'le baxille wo'ma baxe huna sayikkihu baxinte gede baxe kuni makkiyo shukre ledeyo aanaho Maganoho galata dedeyo Alhamdulillahi ala kulli haal. الرسول الأكرم صلوات ربي وسلامه عليه يقول كان يقول الحمد لله على كل حال Maganu soqqamaasinchi mittu qarri iillisiha ikkiro mitturichi addi addiri aanasi dayiha ikkiro mayyaanna anfayi? Mayyaanni keeshshino? Alhamdulillahi alaa kulli haal yaanni keeshshino. Ninkeno makka hasiissaanke yaa Maganu soqqamaasinchira massagamme usurammenna wa min ashaabihil kiraam Umar ibnul Khaxxaabi yurwaa an Umar Al-Faaruuqi radiyallahu anhu annahu kaana yukthiru min hamdillahi alal balaa Umarino hatto Maganu loososi baxona Maganu baxosina Batisaaha ikkino. Maa? Maganoho galata batisaaha ikkino. Mayyaanno? Ayi ayirrinyu ikkosi Maganoho yaa dikkitino. Galatu bashsho eahu umisiho. Hakkoye umisinka isira haqqa salla hasiissanno. Isinka isiralla kula hasiissanno. Alhamdu galatu lillaahi Maganuyiho yine ka'neentinni la kula hasiissanno. Hatto yee kae Maganosi galataaha ikkino addi addi balaa iillisiha ikkiro Umarul Faaruq radiyallahu anhu. Fasu'ila an dhalika faqaala ma usibtu bibalaa'in illa kaana lillahi alayya arba'un. Mayiraati ati balaa'u iillihena balaa'aho Magano galatatto qarru iillihena Magano galatatto yitusi woyite mayira digalateemmo Magano'ya? Maganunni ani kayinni dikisamoommo mittu balaa'inni mittu qarrinni anera ikkiero ikkinnina shoolurichi ane aana ikkeenna ikkinnina. Annahu lam yakun lam yakun fii diinii Umihunni, kuni iillie balaa'i diine'ya aana didayinoe. Yaano, lawishshaho, diinekki kafara, diinete agurte higine ka'ne qarrinseenna diine'ya aana didayinoe. Diine'ya hunaaricho dikkino, dikafaroommo yaate waannu coyi. Dikafaroommo, diine'ya daguroommo. Diine'ya gobba difuloommo. Balaa'a yinanni roori balaa'i maati? Manchu beetti amma'nosi agurate. Rooru balaa'i Maganu beettira Rooru balaa'i Maganu beettira amma'nosi agurate manchu beetti amma'nosi agura dihasiissanno. Amma'nosi agura manchu beettira roore balaaati, jawu balaa isooti. Annahu lam yakun akbara minhu Layinkihunni layinkihunni balaa'u kuni didayinoe mayi aana Layinkihunni balaau kuni di''ikkinoe, xa dayinoehunni roore chaala hoogeemmoha di''ikkino. Shiima balaaati yaate. Shiimmaadda bala. Konni rooru daammero makkeemmo yeemmote giddora eeemmo daafira shiima balaaati kuni. Akbara min annahu lam uhrimu lam uhrimu sabra. Sayikkihunni sabre dihoolinoe. Alhamdulillah cincae nooe. Cincae nooe geeshsha, diina'ya aana dayinoekki geeshsha, konni dayinoehunni aleeha ikke kae cinca dandeemmokkihu geeshshiha ikkinoekki geeshsha mayiraati Magano'ya galaxxa hoogeemmohu yawo. Shoolkihunni wa anna Allaha wa'adani bil ajrin jaziil. Ale giwo Magani kayinni jawu galatira qaale einoe. Jawu galatinni qoleemmohe, sabre sabbaroottohura yee kaeentinni qaale eoe. Mayyee woyte? Ulaa'ika aleyhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduun. Ki'nera sabbartinoyi mannootira anewi ikkitinoti faarso noo'ne, elto noo'ne, mararro noo'ne, halaalintanni subbinoyiri ki'neeti yee Maganu faarsie geeshsha hakkii saeori ani hasi'reemmori mayi hee'reenna Maganu abbinoe balaa'i aana sabbara hoogeemmo yino Umarul Faaruuqi radiyallahu anhu. Na konnira ale giwu Magani, Maganu soqqamaasinchi aanasi dayino balaaira duuchunkura sabbare saino. Walaakin sabbara tini illete hindiiddo giggishshira dihooltanno, wodana shashshafama hoo'line dianfanni, walaakin sabri hasiissanno. Baarakallahu fiikum. Urwatu ibnu Zubayr Urwatu ibnu Zubayr odeessino hadiisi giddo Mayyaanno lawi'ne min a'laami taabi'iin Urwatu ibnu Zubayr min a'laami taabi'iin quxi'at rijluhu. Konnira baarakallahu fiikum xa fooliishshote yanna ikkitino daafira insha Allah baarakallahu fiikum hinge dangeemmo geeshsha faffinikkinni agarrenke.